Rohingya Vision News. Aijja 8 tarík September 2014, cómbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Rohingya ókkolore gorédde decóitta dawar uore ek nozor. Bormát cánti edde niyair cópponore tuadde Rohingyar miyalafua ekzonor kaháni raijjo sára on. Hóboror kúlasa. Mribongor Rohingya begor kemot decóitta banaibar uela karwai gorí saiyé dé ere hom az hom 1000 musolman ókkolore cámil goijjé. Ítara diyé dé decóitta bonibar dorhás ókkolottí 170 zonor dorhás decór uñsol tobkar mazé takid goríbolla deferaiyé buli immigration ottí zahér gorí diyé. 1982 decóitta niyom loi takid goríbar karwai gorí saibolla Mribongor elakare behétor buzí anjam diyé. Aiyédde Novembarot fura ofán intezam gorí zaibar acá yó gorér. Asolor mazé fura Bormát zedún 18 bosór furaiyé dé kard dóijja manúic asé, ítara edde ítarar nati futi údda 1989t decóitta sinnor dorhás diya asé. Inor uore decóitta sinnor karwair anjam don saá dé. Hétolla Rohingya ókkolottí decóitta sinno dibar dorhás dibolla zorurot noforibó buli buzá za. Mribongot ehón ze torika loi 1982 decóitta niyomore anjam dito sar, inot ehón asé dé Rohingya ókkolottí 50,000 foijjonto Rohingya ókkol decóittar hók fon muckil asé. Goittó saádde yó yián. 1989 mazé 18 bosór furai giyé goi dé decóitta kard asé dé ítarattí dorhás diya asé dé etolla sáni arekbar dorhás diya noza. 1982 decóitta niyom ibá yar age nelaiyé dé decóitta niyom ókkolor buniyad loi bana giyé. 1982 decóitta niyom mozin goillé údda Rohingya ókkol foidaici decóittar hókdar bone. Lekin Arkanor mazé kanunor bolbola notákonor zoriya edde fuán fuán hók borabor norakonor zoriya 1982or niyom loi Rohingya ókkolore dokaito saádde. Ziyánor mazé bák lon munasib no dé tolla siyasi party Democratic and Human Rights Party, DHRP ttí elannama nelai eteraz zahér goijjé. DHRP r elan mozin Arkanor mazé táke dé Rohingya abadi ókkol Mog bacár zobana, Borma bacár zobana, Briticor zobana, Borma azadir zobanattí cúru gorí ehón foijjonto nosol dóra táki aiccé dé koum dé yián mozbut tariki sabut ókkol asé. Hínti hodún zahér goillé, ek nombor, 1789t Añwar mazé hañsari goijjé dé Briticor nomaindar membar Francis Buchanan e leikké dé tariki kitabot Arkanor mazé Rohingya hotá hoó dé koumor nosol uggúa asé hoi saf saf gorí leikké. Dui nomborot, 1826 Eprilor 26 tarikot Sub Commissioner of Arakan, Mister Charles Patton or A Short Report on Arakan hoó dé kitabot ei boktot Arkanor abadi 1 lak asé, hínti 60,000 Mog somaj, 30,000 Musolman ar Borma edde oinno koum 10,000 asé hoi leikké. In baade decóitta bicí icca Musolman ókkolore diya edde hálor zimma diyé buli yó leikké. Tin nomborot, 1971ot U Kyaw Yin Matiliye leikké dé Bormar Koumi Awaz Rediyo 30 bosóijja kitabor sófa nombor 71ot nosoli koumi ettefakore towajjo dibolla nosoli zubanor intezamor mazé ei boktot accíl dé nosoli koumi zuban ókkol baade aró sair zubanore borti goríbar hókumote faisala goijjé dé yián mozin 1971 Meir 15 tarikor din Mon zuban, Pou zuban, Lahu zuban edde Rohingya zubanore ek zuban mili 10 minitor dóre rediyottí awazor intezam goijjé buli hoi leikké. Koumi zubani intezam ibá 1965 lóti accíl, lekin 1965 Oktobaror 1 tarikot Lahu edde Rohingya zubanor intezam bon gorí diyé. 1947or ain kanun mozin ók, 1948 decóitta niyom mozin ók, 1974or ain kanun mozin ók, Rohingya ókkol Bormar oinno nosoli koum ókkolor dilla foidaici nosoli koumor hók borabor faiyé. 1948or age Bormar mazé decóittar kard honó ekzone no dóre. Foila cúrut 1955, 1956 mazé decóittar kad nelai di fare fán Mongdó de Teyinre manúic gonor sensasor elaka banai sensas gorí baade decóittar sinno kad nelai diyé. Ei woktot Mongdó elakattí boc furaiyé de nosoli Rohingya koum bekkún 1955 lóti cúru gorí kanuni decóittar sinno kad hásil gorí faijjé. Kad ín dóijje de ítarar fura malumat ókkol ei elakar imigrecenot de morkozi imigrecenot nomuna 1 nombor Pungze Taimozin fura goijjá asé. 1982 decóittar niyom elan gorí baade militarir hókumot Nawa Taiye 1989 mazé decóitta kad dóijje de nosoli Rohingya koum edde ítarar fuzzi nati futi ókkolore nosoli koum ókkolottí furon gorá fore de nomuna 2 hode Pungze 9 ni nelai di decóittar katolla dorhás dibar hókum óiye. Ei woktot bekkúne dorhás diyé, lekin ekzonore uddúa kad nelai no de. 1993ot Boicók Kinyur hókum buli hoi Nasaka ókkole nomuna 2 mozin dorhás diyé de ítarar kad ókkol bekkún wapes loi feli dóla kad, white kad hode toitta sinno kad hodún nelai diyé ar ítarar fuzzi nati futire uddúa kad ín nelai diyé de. Endilla kad nelai diyé de yíanolla bekkúne eteraz zahér goijjé. Nasakattí 6 macór bútore oinno kad bodoli dibo hoiyé, lekin aijjó lóti nelai no de. Ei din lóti Rohingya ókkol nizor decót dec hárai fellé. Ehón karwai gorédde ín ainda zai decótti uddúa nelai dibar zu gorédde. U Kyaw Min hode Janab Anuar 1990r buçor mazé Rohingya siyasotdan ezzonor hásiyote buçot zitté. Ei hotá yían hámica barabari óileyo 2012 Jun edde Oktobarot óiye de endilla bura halotor dilla siyasi rasta bodoli diyé fán no. Hókumot edde mamuli Borma ókkole Bangali koum buli hoi estemal gorí dhakor dec Bangladecótti bekanuni bodoli ói aiccé buli icára gorí hoó tákito. Rohingya hode koum íba izzotdar zindigire rehebari gore de, ítara hámica dec sára no, maa baf, dada dadi, fura nosol decóitta ókkol buli Caina hode Wei Wei Nuye hoiyé. 1982 decóittar niyomor buniyadore monti rakí Rohingya ókkolore decóittatti mahrúm gorí fellé de. Ar musaferon, bidda hásil goron, ham horos goríbattí pabondi ókkol lagai raikké buli yó hoiyé. Decóitta sinno kad nái de yíane fura somacore háni goijjé, ziyánor zoriya buniyadi insani hókor uore jurum goríbar ijazot faiyé. Ar maincór behétor izzot gom kéyalore duñre gorí fellé buli yó Wei Wei Nuye hoiyé. Ei macór 15 tarikot Hegor mazé goríbo de dec sára mamlar ijlasot fura duniyair 10 miliyon dec sára maincór babote mocora goríbo de ere házir ói Rohingyar mamlar babote mocora gorí faribár ma Wei Wei Nuye acá gorér. Wei Wei Nur bafor zobanar mazé hókumotor zimma yó ada gorí faijjé, buçot goli buçot camil ói faijjé, lekin Wei Wei Nur zobanar mazé ín kella gorí nofarér buli hoi sual goijjé. Rohingya ókkol biya bicí gore ar jurum ókkol gore de nosol buli hoi militarir hókumote bout bosór fán uskai diyéne ei nozore saá fán goijjé de yían ma Wei Wei Nuye eteraz goijjé. Ma Wei Wei Nuye dimokresilla bout kissú goijjé, decór bálailla aijjó gorát asé, lekin insani hókore taib de de ítara Rohingya ókkol hók fon nosá buli hoó de yíanor dilla duk faibar nái buli ma Wei Wei Nuye hoiyé. Rohingya ókkolor tarik militarir takotwar ókkole nac gorí fellé de étolla ítarattí honó hosúri nái, ín dosturor hosúri buli hoi Caina hode ma Wei Wei Nuye hoiyé.